האב שוין רחמנות אויף מיר. א דא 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 דא. אוי יא יא יא. לא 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 לא. אוי אוי רבונו של עולם האב שוין רחמנות אויף מיר. אוי רבונו של עולם, רבונו של עולם, איך בין אינגאנצן אליין. רבונו של עולם, רבונו של עולם, קיינער קען מיר נישט פארשטיין. אוי העלף מיר, העלף מיר, רבונו של עולם. אוי איך זאל נישט האבן קיין קשיות אויף דיר, איך זאל אייביג גלייבן אין דיר, איך זאל נישט האבן קיין קשיות אויף דיר, איך זאל אייביג גלייבן אין דיר. אוי רבונו של עולם, רבונו, איך בין אינגאנצן אליין. רבונו של עולם, רבונו של עולם, קיינער קען מיר נישט פארשטיין. העלף מיר, העלף מיר, רבונו של עולם. איך זאל נישט האבן קיין קשיות אויף דיר, איך זאל אייביג גלייבן אין דיר, איך זאל נישט האבן קיין קשיות אויף דיר, איך זאל אייביג גלייבן אין דיר. לא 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 לא. אוי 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 העלף מיר שוין. לי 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 אוי לי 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 אוי לי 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 העלף מיר שוין. לה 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 לה. אוי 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 העלף מיר שוין. ריי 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 אוי ריי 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 העלף מיר שוין. אוי העלף מיר, העלף מיר, רבונו של עולם. העלף מיר, העלף מיר, רבונו של עולם. איך זאל נישט האבן קיין קשיות אויף דיר, איך זאל אייביג גלייבן אין דיר, איך זאל נישט האבן. שטייען מיר יעצט אין די לעצטע וואך פון די ימי השובבים, פרשת משפטים. אונז האבן נאך א וואך וואס אונז קען מיר זוכה זיין צו פאררעכטן אלע אונזערע מעשים. אונז ווייסט מען נישט וואס טוט זיך אפ אין הימל, אונז ווייסט מען נאר וואס צדיקים זאגן, און אז מ'איז זוכה, מ'האט אמונת חכמים, פאלגט מען וואס צדיקים זאגן. ביי אונז איז די גאנצע יאר איין גרויסע קייט, 365 טעג, 52 וואכן, 12 חדשים. היינט איז רעגנדיג, מארגן איז זוניג, באלד ווערט שוין ווארעם, יעצט איז ווינטער. צדיקים, זיי האבן געזען וואס טוט זיך אין הימל, זיי האבן אלעס געוואוסט. ארי הקדוש שרייבט אז אין די וואכן איז עפעס ספעשל וואכן. נישט פשט צו זאגן אז מען קען נישט תשובה טון, מען קען נישט תשובה טון דורכן יאר, נאר די וואכן שמות וארא בא בשלח יתרו משפטים, דאס איז ספעשל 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 ספעציעלע וואכן וואס מען קען אלעס פאררעכטן, אלע מעשים, שוין דורכגעגאנגען פרשת שמות, שוין דורכגעגאנגען פרשת וארא, בא, בשלח, יתרו, פינף וואכן, יעצט האבן מיר נאך א וואך, דוד, וואס אז מען האט שכל קען מען אלעס פאררעכטן, די סיבה פארוואס א מענטש איז מיואש פון תשובה, די סיבה פארוואס א מענטש הערט אפילו נישט אויס די אלע זאכן וואס צדיקים זאגן, ס'גייט אים אריין אין איין אויער, ס'גייט אים ארויס פון די אנדערע אויער, שובבים, מאכט ער אזא פ, וויאזוי גייט עס? פ, א נויז מיט די מויל, נו, שובבים, פ, יעצט קומט אדר, פורים, פ, יעצט קומט פסח, אלץ איז אזוי מיט א יאוש, יא פסח, און נאך פסח וועט מען זאגן יעצט קומט ספירה, און נאך וועסטו מיר זאגן יעצט קבלת התורה, און נאך וועסטו מיר זאגן יעצט איז חמשה עשר באב, און יעצט איז שוין אלול, מאכט אזא אלץ מיט א ביטול, ווייל א מענטש גלייבט נישט אין זיך, א מענטש מיינט ער דארף טון עפעס מורא'דיגע מורא'דיגע אויסנאם זאכן צו פאררעכטן זיינע מעשים. א מענטש זינדיגט אין פגם הברית, אייבערשטער זאל אפהיטן אז מען טוט די עקלדיגע עבירה פון הוצאת זרע לבטלה, חוץ די עבירה וואס דער מענטש באגייט, די גרויסע עבירה, ווערט דער מענטש מורא'דיג מיואש, ס'איז אנדערש ווי אנדערע עבירות, אזוי זאגט דער רבי, ווען א מענטש זינדיגט און ער רייסט זיך אפ אין פגם הברית, רייסט ער זיך אוועק פונעם אייבערשטן, ביי אים אין מח הייבט ער אן האבן שלעכטע מחשבות, הייבט ער אן האבן קשיות, הייבט אן האבן ספיקות, איינער ווייסט נישט וועגן די אייבערשטער, איינער ווייסט יא וועגן די אייבערשטער, ער ווייסט נישט וועגן זיך שוין, אפשר איך בין שוין דערנאך, הייבט אן באקומען א מורא'דיגע מורא'דיגע ביטערניש אין לעבן, וועסט הערן א מענטש זאגט איך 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 האב נישט קיין טעם אין לעבן, איך לעב פלעין, איך לעב מהיכי תיתי, פארוואס ביסטו אויפגעשטאנען? ווי לאנג קען מען שלאפן? איך שלאף שוין זעכצן שעה. און וואס גייסטו שלאפן? ווייס נישט, ער גייט שלאפן, ער שטייט אויף, ביי אים איז אלעס מהיכי תיתי. ער האט נישט קיין טעם אין לעבן, וויאזוי געשעט דאס? וואס קומט דאס? דאס קומט נעבעך א מענטש פאלט נעבעך אראפ אין די עקלדיגע עבירה, אין די שמוציגע עבירה פון פגם הברית, די חזל זאגן אז א מענטש זינדיגט אין הוצאת זרע לבטלה, חייב מיתה. וואס איז ער חייב מיתה? חזל זאגן די עבירה איז אזוי ווי מען דינט עבודה זרה, אזוי ווי שפיכות דמים, אזוי ווי א מענטש זאל נעמען א גאן און גיין שיסן מענטשן, איז אויך א מורא'דיגע רוצח, שטעל דיך פאר א מענטש הרג'ט אויס די אייגענע קינדער, דאס איז דאך א א רוצח שברוצחים, דאס אז א מענטש זינדיגט אין די עקלדיגע עבירה, א מענטש היט זיך נישט די אויגן, אלץ הייבט זיך אן קודם מיט די אויגן, און א בחור א אינגערמאן איז א אויבער חכם, נע. די רבנים ווייסן נישט פונקטליך וואס וואס איז געפערליך, מען קוקט אביסל, מען האלט אביסל מיט, מען ווייסט אביסל וואס טוט זיך אין די וועלט, און מען קוקט רחמנא לצלן שמוץ, ווערט נאכדעם די מח רחמנא לצלן אוועקגעריסן פונעם אייבערשטן, הייבט מען אן טראכטן שמוץ, און נאכדעם א עין רואה, די אויגן זעט, והלב חומד און די הארץ גליסט. נאכדעם רחמנא לצלן פאלט מען אראפ אין עבירות, און אז מען זינדיגט אין די עבירה באקומט מען א מורא'דיגע ביטערניש אין לעבן, דאס מען קען זען בחורים גייען ארום און זיי האבן נישט קיין טעם אין לעבן, ער גייט זוכן נעבעך רחמנא לצלן דאופ, פרעג א מענטש וואלסט געגאנגען עסן סם? וואלסט געגאנגען עסן פויזן? פארוואס נישט? די לעבן איז מיר נמאס, דו פארשטייסט נישט איך האב גארנישט וואס צו לעבן, זאג מיר דו וואלסט געגאנגען נעמען פויזן צו שטארבן? פארוואס נישט? האט נישט קיין טעם אין לעבן, וויאזוי קומט עס? געווענליך א מענטש וויל לעבן, ווייסט א יונגע בחור, איך ווערן עלטער און איך גיי חתונה האבן, איך גיי האבן א הויז און א קאר און איך גיי האבן קינדער און איך גיי מצליח זיין, א מענטש האט א דרייוו, די אייבערשטער האט באשאפן א מענטש זאל וועלן לעבן, אבער אז מען זינדיגט אין די עבירה, מען היט זיך נישט די אויגן, אלץ הייבט זיך אן מיט די אויגן, א מענטש האט נישט קיין שמירת עיניים, יעדער אויף זיין אופן. יעדער אויף זיין אופן, איינער האט אזא סארט פאון, און איינער אן א פאון דארף ער אויך האבן שמירת עיניים, און איינער גייט נאך קוקן מעגעזינען, ווייסט ביסט נאך פון די אלטע צייטן, ביסט משוגע געווארן, ווער דארף נאך מעגעזינען, יא ער גייט נאך ער גייט נאך אין א געז סטעישן, ער באהאלט זיך נאך און ער בעט נאך מעגעזינס, משוגע געווארן ווער דארף עס נאך היינט, ס'איז שוין א נייע וועלט, ניין ער גייט נאך מעגעזין, ער באהאלט א מעגעזין אין טאש, קוקט נאך א שמוץ, נאך א פרוי. ברענט זיך אויס די מח און ברענט זיך אויס די הארץ. ביז נאכדעם אבער זיך נישט נעמען קיין סם. פרעג א בחור ביסט משוגע געווארן דו נעמסט וויד? וויד? אדיקשן אזוי ווי קאפי ניין? אזוי ווי אזוי ווי מאכט זאג מיר דו ווייסט דאס. די סוף פון דעם גייט זיין א נאך וויד קומט קאוקעין, איך קען נישט די ווערטער, זיי העלפן מיר די ווערטער, נו, און נאכדעם קומט. פרוים העלפט מיר מיט די ווערטער, נו. נאך וויד קומט. וויאזוי גייט עס, נו, ווייסט דאך פון די בחורים. גייט שטערקער און שטערקער, נו. וואס איז שלעכט? וואלסט גענומען פויזן? וואלסט געגעסן סם? אבער א מענטש רחמנא לצלן זינדיגט, דער לעבן איז אים נישט ווערד. דער לעבן איז אים נישט ווערד, אבער דא קומט אריין דער רבי. דער אייבערשטער האט רחמנות געהאט אויף אונזער דור און דער אייבערשטער האט אונז געשיקט דעם הייליגן רבינ'ס נשמה, אז דער רבי נעמט אונז אלע מענטשן וואס זעמער אראפגעפאלן, אונז זעמער אנגעשמירט מיט עבירות, אונז זעמער פארשמירט די אויגן, פארשמירט די מח, דער רבי איז אזא דאקטער, ער קען אונז אויך אויסהיילן. דער רבי האט פאר אונז עצות וואס יעדער קען טון. לאמיר אנכאפן א דוגמא תהלים. דער רבי זאגט ווער ס'וויל האבן א גוט לעבן, ווער ס'וויל תשובה טון, זאל זאגן תהלים. נו, פארוואס זאל א בחור נישט זאגן קיין תהלים? פארוואס זאל א אינגערמאן נישט זאגן יעדן טאג אביסל תהלים? פאררופסט דיך דאך א ברסלב'ער חסיד. פארוואס זאלסטו נישט זאגן אביסל תהלים יעדן טאג? די ערשטע זאך, שטייסט אויף צופרי, גייסט אין מקווה, זעץ זיך אוועק, נעם א תהלים, זאג דעם יום תהלים. אה, וואס וועט מיר די תהלים העלפן? דער האט מיך אזוי געזינדיגט אז ער גלייבט נישט. שוין פריער געשמועסט, איינער גלייבט נישט אינעם אייבערשטן, איינער גלייבט יא אינעם אייבערשטן אבער ער גלייבט נישט אין זיך, עס וועט שוין זיין אז עס איז דא א באשעפער, נו וואס זאל איך יעצט טון, איך איך בין זייער ווייט, איך בין זייער ווייט, איך בין שוין א לאסט קעיס, נו איך בין שוין איך בין שוין פארפאלן, נעם א תהלים, זאג קאפיטלעך תהלים, די תהלים וועלן דיך צוריק ברענגען צום אייבערשטן, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן אין די צווייטע חלק, סימן ע"ג, אז ס'איז דא אמאל א מענטש, ער האט אזוי געזינדיגט אז ער וויל שוין נישט תשובה טון. ער וויל שוין נישט תשובה טון. איך וויל שוין נישט זיין קיין ערליכע איד. זינגסט מיך א ניגון רבונו של עולם איך וויל זיין א ערליכע איד, איך וויל שוין נישט זיין קיין ערליכע איד. וואס איז די עצה פאר אזא מענטש? דוד, וואס איז די עצה פאר אזא מענטש? זאגט דער רבי, מיר קוקן אין די צווייטע חלק, איך זאג עס מיט א מראה מקום ווייל איך טראכט אפשר וועסטו איבערהערן די דרשה באלד, וועסטו נעמען א ליקוטי מוהר"ן און עס נאכקוקן און טאקע זען ווי דער רבי זאגט עס. דער רבי זאגט ס'איז דא נ' שערי תשובה, די צווייטע חלק, סימן ע"ג. מ"ט שערים קען יעדער איינער אריינגיין, אבער די פופציגסטע שער דאס איז די אייבערשטער אליינס, דאס קען מען נישט צוקומען. זאגט דער רבי אזוי, אינטערעסאנטע זאך, ס'איז דא אמאל א מענטש האט נישט קיין התעוררות תשובה צו טון, ווייסט דו רעדסט אזוי פון תשובה און פון זיך אויסגיסן דאס הארץ, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט, איך איך האב וויכטיגערע דאגות, נו איך וויל גיין איך ווייס נישט וואס. נאכדעם איז דא א מענטש וואס האט שוין יא התעוררות תשובה, איך וויל תשובה טון, איך וויל תשובה טון, זאג מיר וואס זאל איך טון, וואס זאל איך טון? כ'ווייס נישט וואס צו טון. איך וויל תשובה טון, האסטו מיר א עצה וואס דארף איך טון? וויאזוי טו איך תשובה? איך פאל אראפ נאכאמאל נאכאמאל. און נאכדעם זאגט דער רבי דא איז אמאל א מענטש וואס ער ווייסט שוין וואס צו טון, אבער ער פאלט אראפ נאכאמאל און נאכאמאל. זאגט דער רבי פאר אלע סארטן מענטשן איז תהלים די עצה. ועל ידי אמירת תהלים אפילו איינער האט נישט קיין שום געפיל תשובה צו טון, עט ער האבן א געפיל. און דורך תהלים וועט ער וויסן וואס צו טון, און דורך תהלים וועט ער אנקומען ביזן אייבערשטן. נו, תהלים! נעם א תהלים, זאג אביסל תהלים. ניין, איך דארף עפעס למדנות, איך דארף עפעס, נעבעך, אדער האט ער באקומען א שלעכטע חינוך, מען האט אים אזוי געקלאפט אין ישיבה, מען האט אים געזאגט, וואס וועט שוין זיין מיט דיך, א תהלים זאגער, א תהלים זאגער, א תהלים זאגער. די גרעסטע זאך, זאג אביסל תהלים, אז אונז זעמיר שוין געקומען צו די הייליגע רבי, לאמיר פאלגן די רבי. אז אונז האלט מיר יעצט די לעצטע וואך פון שובבים, לאמיר זאגן דעם יום תהלים יעדן טאג. איז ר' נתן פלעגט זאגן א גאנץ יאר יעדן טאג דעם יום תהלים. שובבים האט ער געזאגט צוויי מאל דעם יום תהלים. האב איך אמאל געהאט א חבר יארן, נישט א חבר, א תלמיד דא אין ישיבה, געדענקסט איציק גערש? די ישיבה האט זיך געעפנט, איז געווען א בחור אין ישיבה, ער האט געהערט די דיבורים, שובבים האט ער אויך געזאגט צוויי מאל דעם יום. געדענקסט? געווען אין דיין כיתה. שובבים, צוויי מאל דעם יום, מיט א תמימות ופשיטות. ער אליינס איז געווען, איך ווייס נישט, היינט זאגט ער נאך דעם צוויי מאל דעם יום. געדענקסט? ס'איז פאר מיר געווען א חידוש, ווייל איך פלעג עס הערן פון מוהרא"ש זייער אסאך מאל, כ'האב געזען ווי א בחור מאכט עס נאך. ער הערט א דיבור, איך גיי זאגן צוויי מאל דעם יום תהלים. איז לאמיר כאטשיג זאגן איין מאל דעם יום תהלים. ווייסטו וואס, דו זאגסט בכלל נישט קיין תהלים, עפן כאטשיג א תהלים, זאג איין קאפיטל תהלים. איין קאפיטל תהלים. ווייסטו וואס, זאג דעם תיקון הכללי. זאג דעם תיקון הכללי, דער רבי האט געזאגט אז די צען קאפיטלעך תהלים, קאפיטל ט"ז, נו, זאג די קאפיטלעך, ט"ז, ל"ב. מ"א, מ"ב, נ"ט, ע"ז, צדיק, ק"ה, קל"ז, ק"נ, די צען קאפיטלעך תהלים איז א תיקון הכללי און א תיקון הברית. טייטש תיקון הכללי, א דזשענערל תיקון פאר אלע עבירות, און א תיקון הפרטי פאר תיקון הברית. ס'איז א תיקון הכללי פאר אלע פראבלעמען. כ'ווייס איך האב מחלל שבת געווען. זאגט דער רבי די צען קאפיטלעך תהלים איז א תיקון הכללי, ס'איז א תיקון פאר אלע פראבלעמען, ס'איז מסוגל פאר פרנסה, ס'איז מסוגל פאר אלע ישועות. האט דער רבי געזאגט אן אינטערעסאנטע זאך וועט עטס זען. ווי שווער איז צו זאגן צען קאפיטלעך תהלים? איך מיין אז יעדע איד גייט דאווענען מנחה מעריב אין בית מדרש אדער א ארבעטארער דאווענט האט נישט קיין צייט צו דאווענען אינמיטן טאג, ער דאווענט מנחה מעריב צוזאמען, אבער מ'קען דאך נישט ממש דאווענען צוזאמען מנחה מעריב, באלד אדער איז טאג אדער איז נאכט. איז דא אין שילן געבט מען אזא פינף מינוט, אין אלע שילן זאגט מען צען קאפיטלעך תהלים צווישן מנחה און מעריב, ווי שווער איז צו זאגן צען קאפיטלעך תהלים? ווי שווער איז צו זאגן צען קאפיטלעך תהלים? נישט קיין שווערע זאך האט דער רבי געזאגט, אבער וויבאלד איך זאג צו זאגן די צען קאפיטלעך תהלים, עט עס זיין אזוי שווער צו זאגן? אינטערעסאנטע זאך, מען וויל נעמען דעם תיקון הכללי באלד, באלד וועל איך גיין זאגן תיקון הכללי, קודם וועל איך גיין, פארוואס קודם זאלסטו גיין? די ערשטע זאך, די ערשטע זאך צופרי, דא האט מען איינגעפירט אין ישיבה, מוהרא"ש האט עס איינגעפירט אין אלע שולן אין היכל הקודש, אז יעדן טאג נאך שחרית זאגט מען דעם תיקון הכללי, שבת זאגט מען עס נאך מוסף, און יעדן טאג נאך שחרית זאגט מען דעם תיקון הכללי צוזאמען מיט מנין, בפרט אז מען זאגט עס צוזאמען צען אידן צוזאמען איז גאר א גרויסע זאך, יעדע זאך, יעדע זאך וואס דא א מנין איז זייער זייער חשוב אין הימל, ווי איז דא כל בי עשרה שכינה שריא, ווי איז דא צען מענטשן רוהט די שכינה, בפרט אז מען דאווענט צוזאמען מיט מנין דעמאלטס איז דאך א עת רצון, זאגט מען צוזאמען די צען קאפיטלעך תהלים, איז אויך אייביג דא בחורים, מען וועט זאגן פריער, מען וועט זאגן שפעטער, זאג עס מיט מנין. זאג עס מיט מנין, ווייסט די די בעל תפילה זאגט יעצט די תיקון הכללי, לאמיר זאגן צוזאמען דעם תיקון הכללי. רבי נתן איז געווען אין ארץ ישראל האט ער געטראפן א עלטערע עלטערע רב, א עלטערע איד, האט ער זיך זייער אויסגערעדט דאס הארץ פאר אים, אז ער פלעגט יעדן טאג ענדיגן גאנץ תהלים אין זיין לעבן, יעצט אויף דער עלטער האט ער שוין נישט קיין כח, האט אים רבי נתן געזאגט אז דער רבי זאגט אז דאס איז א תיקון הכללי, די צען קאפיטלעך איז נכלל פון אלע מזמורים פון תהלים, אז ער וועט זאגן די צען קאפיטלעך תהלים וועט ער זיין גערעכנט ווי ער ענדיגט תהלים יעדן טאג. נו, זאל זאגן תיקון הכללי היינט? יא? זייער שיין. אפילו האסט נישט געדאווענט דא. האסט זיך צוגעוואוינט צו זאגן אזוי ווי דו דאווענסט נאך שחרית. איז אונז שטייען מיר יעצט די לעצטע וואך פון שובבים, לאמיר זען וואס קען מיר אונז טון, קלייניקייט, קליינע זאך, דער יצר הרע איז אזא א רשע, אזא רוצח, קודם קומט ער און ער שטעכט דעם מענטש מיט א מעסער, און ווען דער מענטש וויל גיין צום דאקטער זאגט ער ניין, כ'האב נישט געהאלטן פון דעם דאקטער, א רוצח, א רוצח, שטעל דיך פאר א מענטש שטעכט דיך מיט א מעסער אויפן גאס, און דו ווילסט לויפן אין א אמבולאנס, איינער דער רוצח זאגט דיר נאך דעות וואסערע אמבולאנס אריינצוגיין, אה, כ'האב נישט געהאלטן פון דעם אמבולאנס, דו ביסט דאך א רוצח, דו האסט דאך מיך געשטאכן, ניין? דו וועסט מיר יעצט קומען זאגן אז מ'האט נישט געהאלטן פון דעם דאקטער? און און איך הער דיך נאך אויס, משולם איך הער דיך נאך אויס, דו ווארפסט מיך אראפ און נאכדעם זאגסטו מיר ניין, איך וועל דיר זאגן וואו צו גיין, גיי דא צו די פלאץ, דא טוט מען גארנישט, דא זיץ. ניין, איך האב געטראפן א רבי, דער רבי האט פאר מיר א עצה, דער רבי זאגט מיר טו קלייניקייטן. טו קליינע זאכן, טו קליינע זאכן, דאס איז אזוי חשוב אויבן אין הימל, דא אויף די וועלט, האסט געגעבן א מיליאן דאלער פאר די מוסדות, א פעני איז גארנישט חשוב, אויבן אין הימל איז א פעני די זעלבע חשוב ווי א מיליאן דאלער. יא, א מענטש האט נישט קיין געלט, א מענטש האט געלט דארף ער געבן מעשר, דאס איז א עקסטערע זאך, בחורים עטס עטס פארדינסט געלט, עטס האטס ארבעט, עטס ארבעטס אין די זייט, אז דו ווילסט זיין א עושר, אז עשר תעשר, אז דו וועסט געבן מעשר, וועסטו ווערן א עושר. האסט געארבעט נעכטן, האסט געמאכט א הונדערטער, טויש עס אויף, געב צען דאלער פאר צדקה. אז דו וועסט געבן מעשר, וועסטו האבן נאך דזשאבס, וועסטו האבן נאך געלט. וועסטו פרעגן אלע בחורים וואס געבן מעשר, ווי זיי האבן אנגעפאנגען געבן מעשר, האבן זיי אנגעפאנגען צו באקומען דזשאבס און זיי מאכן זיך געוויסע זאכן, זיי, ער האט שוין געעפנט אליינס א ביזנעס א בחור, און ער האט שוין געעפנט אליינס א, ער סאבט ארויס דזשאבס, מאכן זיך פיינע שטילערהייט גוט פרנסה, איך געב פאר, איך געב צדקה, ווער איך, ווער איך שוין רייך. אין הימל איז נישט קיין חילוק צו דו געסט א פעני אין די פושקע, צו דו געסט א דאלער אין די פושקע, צו דו געסט הונדערט דאלער אין די פושקע. א מענטש וואס האט נישט, איך געב א פעני, דאס איז מורא'דיג חשוב אין הימל. פארוואס האסטו נישט געגעבן קיין צדקה היינט? שטייט אין שלחן ערוך אז פאר מען דאווענט זאל מען געבן צדקה. פרעג א בחור פארוואס געסטו נישט קיין צדקה? מען זעט אמאל א אינגערמאן גייט נאך געלט ביי חתונות, ער האט אפילו מורא צוצוגיין צו די בחורים טיש, אויב גייט ער צו צו די בחורים טיש זענען בחורים, בחורים געבן נישט קיין געלט, בחורים דארפן געבן מער צדקה ווי א אינגערמאן ווייל ער האט נישט קיין עקספענסעס. וואסערע עקספענסעס האסטו? דיין פאון מיט דיין לעקטעריק סיגרעט. וואסערע נאך עקספענסעס האסטו? א אינגערמאן דארף צאלן רענט, און געז, לעקטער, גראסערי, קליידער. וואסערע עקספענסעס האסטו? לעקטעריק סיגרעט, מיט יעדע פאר וואכן א נייע עירפאונס מיט מיט א נייע העדפאונס, אמאל א נייע סוועטער. אז דו זעסט א געלט גייער אין בית מדרש ווייסטו איך בין א בחור. א בחור געבט נישט קיין א בחור איז פטור פון צדקה, א בחור דארף געבן מער צדקה, דארפסט א שידוך. דער רבי זאגט אז ס'דא תפילות וואס ווערט נאר אנגענומען ווען מען געבט צדקה, געסט א צדקה פאר א ארעמאן, רבונו של עולם העלף מיך איך דארף א שידוך, בפרט אז זעסט א ארעמאן גייט ארום נאך געלט, א ארעמאן האט זייער א צובראכענע הארץ, בפרט ס'קומען ארץ ישראל'דיגע אידן משולחים שלעפן זיך ארום צו באצאלן זייערע חובות, און דו געסט אים א דאלער, געב מיר א ברכה, געב מיר א ברכה, אדער אז דו זעסט א ארעמאן כאפט א בזיון אין בית מדרש, איינער שרייט אויף אים, גיי ארבעטן! איינער וואס שרייט אויף א געלט גייער מוז זיין א גרויסע בעל עבירה. איינער וואס פארשעמט א איד אין בית מדרש, קום נאך געלט, האסט נישט? זאג כ'האב נישט. ווילסט נישט געבן? זאג אים אז דו האסט א קוואדער. וואס עפענסטו א מויל אויף אים? וואס שרייסטו ארץ ישראל'דיגע גנבים, גייטס ארבעטן, וואס שרייסטו אויף אים? גיי שנעל צו צו דעם איד אין די זייט, אויב ער ענטפערט נישט, אז ער שרייט צוריק איז שוין נישט אינטערעסאנט. אז ער ענטפערט נישט, געב מיר א ברכה איך דארף א שידוך, געב מיר א ברכה איך דארף א שידוך, האסט געכאפט א בזיון, געב מיר א ברכה איך דארף א שידוך, יענער זאגט לאז מיך אפ, איך טייל נישט קיין ברכות, איך בין א צובראכענע איד, טו מיר א טובה, געב מיר א ברכה, פארקערט, איך געב, איך געב צדקה, איך בין א בחור געב איך מער צדקה, און אויבן אין הימל איז נישט שייך קלייניקייטן, דא, ווער איז א חשוב'ע בחור? ער האט געלערנט פערצן שעה רציפות, ער האט געלערנט צען שעה רציפות, וויפיל האט מען געדארפט לערנען ביי ענק אין ישיבה? פינף שעה? וואס איז פינף שעה? אין אנדערע ישיבות לערנען צען שעה. דו האסט געלערנט פינף שעה רציפות? קען דיך נישט האלטן פינף מינוט אויפן פלאץ. וויאזוי האסטו געלערנט פינף שעה רציפות? וויפיל שעה האט מען געדארפט לערנען ביי ענק אין ישיבה? פינף שעה? ווען? שובבים? יעדע דאנערשטאג שובבים? און וואס האסטו געטון? הא? זיך ארומגעדרייט. און נאך האסטו געטראכט ביי דיך אז דו ביסט שוין, דו ביסט פארפאלן. ווייל דו קענסט נישט לערנען קיין פינף שעה, במילא דארפסטו שוין נישט דאווענען קיין מנחה אויך נישט. אבער דער רבי לערנט אונז אויס, טו קלייניקייטן. נעם א תהלים, זאג איין קאפיטל תהלים. הייב היינט אן זונטאג, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, דרך חטאים לא עמד ומושב לצים לא ישב, כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה, א קאפיטל. נעם א משניות, דער רבי האט אונז געגעבן א סדר דרך הלימוד, ווער לערנט דעם דף גמרא יעדן טאג, אונז האבן עס נעכטן געהאט, מסכת עבודה זרה דף י"ט, אין דעם נעכטיגן דף, אמר רבא לעולם ליגרס איניש א מענטש זאל זאגן משניות גמרא אף על גב דמשכח אפילו ער פארגעסט, ואף על גב דלא ידע מאי קאמר אפילו ער פארשטייט נישט וואס ער זאגט. רבא איז געווען א ברסלב'ער? יא. קוק אריין אין די גמרא מסכת עבודה זרה דף י"ט. ואף על גב דלא ידע מאי קאמר אפילו ער ווייסט נישט וואס ער זאגט, ס'דא א ספר רחמי האב, האסט אינדערהיים די ספר רחמי האב? וואס? כ'הער נישט? דיין מגיד שיעור פלעגט עס פארלערנען אין ישיבה און האסט אים אמאל געפרעגט די אות ל'? מ'האט עס געסקיפט. געדענקסט נישט? אות ל'. אות קוק אריין אין ספר רחמי האב אות ל', ער שרייבט א צוואה פאר זיינע קינדער און אייניקלעך, ס'איז זייער א אנגענומענע ספר אין די ביי די אונגארישע, די אונגארישע ישיבות, די אונגארישע אידן, דאס איז אזא א מורא'דיגע מוסר ספר. גייט אויף די אלף בית, אלף בית, גיי קוק אריין אין אות ל'. כ'בעט ענק מיינע קינדער און אייניקלעך שרייבט ער, אפילו פארשטייסט נישט קיין לערנען, אפילו האסט נישט קיין כח צו לערנען, האסט נישט קיין קאפ צו לערנען, זאג דפים גמרא, כ'האב געקענט א איד, ער האט נישט געקענט קיין לערנען, די פנים האט אים געלאכטן ווי א אדם גדול, ווי א מלאך, ממש א געטליכקייט, מ'האט געזען ער האט עפעס א העכערע פנים, א לעכטיגע פנים, כ'האב אים געפרעגט וואס טוסטו? גארנישט, איך זאג גמרא, איך זאג גמרא. נו? אויך א ברסלב'ער ספר. וואס נאך איז א ברסלב'ער ספר? וואס נאך? נו, מיר מוזן ווערן ברסלב'ער. האבן געטראפן א דאקטער וואס קען אונז אויסהיילן. איך פרעג דיך ווען איינער מאקלט דיך אן די ביינער אויפן גאס, ער שלאגט דיך אן, ער פאנטשט דיך אן, אפרים, און נאכדעם ווען דו שטעלסט דיך אויף, זאגט ער דיר איך וואלט דיר געזאגט זאלסט נישט גיין צו דעם און דעם דאקטער, וואלסטו אים אויסגעהערט? די יצר הרע, ער ווארפט דיך אראפ אין עבירות, נאכדעם זאגט ער מ'האט נישט געהאלטן פון רעבן. דו וועסט מיר נאך קומען איינטיילן וואו צו גיין, האסט מיך צובראכן, האסט מיך מטמא געמאכט, האסט מיך שמוציג געמאכט, גיי, וואס ווילסטו פון מיך? איך האב געטראפן דא א דאקטער וואס זאגט מיך איך קען טון קלייניקייטן און דאס איז חשוב אין הימל. קלייניקייטן! מ'האט שוין געקושט דיין ציצית היינט? האסט געמאכט א ברכה אויף די ציצית? ניין, פארוואס? אין די חסידישע ישיבות פירט מען זיך נישט אזוי. אין ברסלב איז די מנהג צופרי אזוי ווי א קליין קינד. קענסט דאך יעצט מאכן די ברכה. ברוך אתה ה'. יא, קענסט מאכן די ברכה יעצט. שטייט אין שולחן ערוך אויב מען האט פארגעסן צו מאכן די ברכה זאל מען זיך שפילן מיט די ציצית. ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וצונו על מצוות ציצית. מצוות השם ברא מאירות עינים, די מצוות פונעם אייבערשטן מאכט לעכטיג די אויגן. אה! איך פריי מיך איך גיי ציצית. פארוואס זאל א בחור זיך נישט אנטון קיין ציצית? פארוואס זיך נישט אנטון קיין ציצית? פארוואס זאל נישט גיין קיין ציצית? ענטפער מיר. פארוואס? ווייל איך ווייס נישט, איך וויל, איך וויל אויסקוקן גוט. איך וויל גיין ציצית אונטער די העמד. מען האט מיר געזאגט אז ס'איז גארנישט ווערד. טו אן ציצית אונטער די העמד, גיי ציצית. גיי ציצית, ציצית איז א שיינע זאך, ציצית היט אפ א מענטש פון אלעם שלעכטס. שטייט אין שולחן ערוך ווער ס'גייט מיט ציצית וועט זוכה זיין צו זען דעם אייבערשטן, ווען ס'וועט קומען די גאולה, איך וועל זען דעם אייבערשטן. יא, טו אן ציצית, וואס האסטו מורא צו גיין מיט ציצית? מיינסט מ'קען נישט זיין א באם מיט ציצית? ניין מ'קען נישט זיין א באם מיט ציצית. וואס? ס'קומט פון נישט קלוגקייט, ס'קומט פון נישט פון נישט חכמה. מ'קען זיין, מ'קען זיין א, מ'קען זיין א טשילער, מ'קען זיין א, וואס דו ווילסט קענסטו זיין מיטן אייבערשטן. וואס איז? ניין איך וויל איך בין א באם, איך בין קול, פיין אבער טו אן תפילין. טו אן תפילין! אז מען טוט נישט אן קיין תפילין איז מען נישט קול, אז מען טוט נישט אן קיין תפילין איז מען דעפרעסט, כ'ווייס נישט וואס, מען איז מיואש, מען איז מרה שחורה, וויאזוי הייסט מרה שחורה אין ענגליש? דיעפ נו? טיפע דעפרעשן הייסט דיעפ דעפרעסט, טיף דעפרעסט. איז אז אונז שטייען מיר יעצט אין די לעצטע וואך פון שובבים, לאמיר פאלגן דעם רעבן, לאמיר נעמען תהלים יעדן טאג זאגן אביסל תהלים, לאמיר נעמען א משניות זאגן אביסל משניות, איך לערן נישט ווייל איך האב א א משגיח וואס שטייט אויף מיין קאפ, איך לערן נישט ווייל איך האב א מנהל וואס שטייט אויף מיין קאפ, איך לערן תורה ווייל איך וויל זיין א איד, און דאס איז מיין מעדיקעישן וואס וועט מיך ברענגען צום אייבערשטן. ברוך השם כ'האב געטראפן די הייליגע רבי וואס די רבי זאגט מיך אז איך האב נאך א תקנה, איך קען נאך תשובה טון אפילו איך האב געטון די עקלדיגע עבירה פון פגם הברית, וואס שטייט אויף דעם אין זוהר הקדוש ווען א מענטש זינדיגט אין פגם הברית וועט ער נישט זוכה זיין צו זען משיח, וועט ער נישט זוכה זיין צו זען דעם אייבערשטן, וועט ער נישט זוכה זיין אריינצוגיין אין גן עדן, אזא שארפע זוהר הקדוש דא פרשת נח, אז ווען א מענטש טוט די עבירה פון פגם הברית ער היט זיך נישט זיינע אויגן, ער היט זיך נישט. ער היט זיך נישט אפ אין די, און ער איז פוגם בברית, און ער ברענגט זיך צו צו עבירות, ער קוקט שמוציגע מאוויס, און ער ברענגט זיך צו צו מוציא זיין זרע לבטלה, רייסט זיך אוועק פונעם אייבערשטן, אבער דער רבי זאגט, איך פארשטיי פשט אין זוהר, קיינער פארשטייט נישט פשט אין זוהר, דער רבי זאגט אז ס'העלפט יא תשובה, דעם אליינס דארף מען זיין אזוי גרויס ווי דער רבי צו קענען זאגן אזא ווארט, קיינער פארשטייט נישט פשט אין זוהר נאר איך, דאס אליינס דארף מען זיין א צדיק, דאס הייסט קיינער פארשטייט נישט פשט אין זוהר. אזוי האט דער רבי געזאגט, קיינער פארשטייט נישט פשט אין זוהר נאר איך, דארף איך האבן אמונת חכמים, ווען דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן מען זאל זאגן תהלים וועל איך זאגן תהלים, דאס איז מסוגל לתשובה וועל איך מיט דעם תשובה טון, אז דער רבי זאגט אין שיחות הר"ן אז משניות ברענגט א מענטש צום אייבערשטן וועל איך יעדן טאג זאגן פרקים משניות, אפילו איך בין צובראכן, אפילו איך בין צובראכן היינט ברוך השם א בחור קומט מיר זאגן געמאכט א סיום, וויפילטע מאל האסטו געענדיגט משניות? 33 פאר דו פאטשט, פאר דו פאטשט, פאטשסט אריין אין דיין קאפ, פאטשסט אריין אין דיין קאפ, ווי בין איך? יא, דארף אויך פאטשן פאר אים, זייער א חשוב'ע זאך, אבער פאטשסט אריין אין דיין קאפ, ווייסט ווער ווער די ערשטע מענטש האט זיך געפאטשט אין קאפ? משה יחיאל, ווער די ערשטע מענטש האט זיך געפאטשט אין קאפ? ווער האט זיך געפאטשט אין קאפ? אדם הראשון. דאס איז אויך נאר דאס לערנען דרך הלימוד, דאס זאגן מדרש, זאגן זוהר, זאגן גמרא, זיי זעען אדם הראשון האט געזינדיגט. ער האט געזינדיגט. דער אייבערשטער זאגט אים קענסט אלעס האבן, די גאנצע גן עדן איז פאר דיר, איין בוים עס נישט. ער דארף נאר די בוים. און די אייבערשטער קומט אים פרעגן וואס האסטו געטון, אנשטאט צו זאגן איים סארי, אנשטאט צו זאגן חטאתי עויתי פשעתי, מיין ווייב איז שולדיג. האט דער אייבערשטער אזוי רעדסטו, די ווייב איז שולדיג, ארויס פון גן עדן. מען האט אים פארטריבן, זאגן די חזל אין מסכת עירובין, 130 יאר האט ער זיך ארום געדרייט, ער האט זיך אפגעשיידט פון זיין ווייב, ער האט נישט געוואוסט וואס תשובה איז, ער האט נישט געוואוסט וואס מען טוט, ער האט געמיינט תשובה איז אז מען דארף אפלאזן די ווייב, מען דארף זיך ווערן א פרוש, 130 יאר האט ער נעבעך רחמנא לצלן געטון עבירות, ער האט זיך צוגעטשעפעט צו די שדים און זיי האבן אים מחמם געווען און ער האט מוליד געווען נעבעך שדים רוחות קליפות, ביז ער האט געטראפן 130 יאר שפעטער איז געווען די מעשה מיט זיין זון קין, קין האט געהארגעט די ברודער, און אדם הראשון פרעגט אים וואס איז געבליבן מיט דיין עבירה? זאגט ער כ'האב תשובה געטון, שטייט אין זוהר הקדוש און אין מדרש, ער האט זיך געפאטשט אין פנים אדם הראשון, קען תשובה טון, קען תשובה, איך דריי זיך ארום ווי א נאר 130 יאר, ער האט זיך געפאטשט, ער האט זיך געפאטשט, ער האט זיך געפאטשט אין פנים, ער האט אנגע וואס האט ער געזאגט? וואס האט ער געזאגט? וואסערע קאפיטל אין תהלים האט אדם הראשון געמאכט? מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לה', די מעשה איז געווען שבת וועגן דעם זאגט מיר אונז דעם קאפיטל שבת, טוב להודות לה', ס'איז גוט צו מודה זיין פאר די אייבערשטער, נישט מיין ווייב איז שולדיג, דער איז שולדיג, איים סארי אייבערשטער איך בין מודה ומתוודה איך האב געטון וואס איך האב נישט געדארפט. ווי א בחור האט געענדיגט דא 33 מאל משניות און דו גרייטסט זיך שוין אן צו פאטשן, קודם פאטש אין דיין פנים. פאטש אין דיין פנים ווי בין איך אויף דער וועלט? נישט אז איך דארף אים נאכמאכן, אבער לאמיך עפעס אנהייבן צו טון, לאמיך נעמען די מעדיקעישן פון דעם גרויסן רעבן, אז דער רבי זאגט אז איך האב אן עצה. בדרך כלל א מענטש זינדיגט אין פגם הברית, ער האט נישט קיין מח שוין צו קאנצענטרירן. היינט לייגט מען אראפ, מען מאכט א נאמען אויף דעם, וויאזוי הייסט עס ווען מען קען נישט קאנצענטרירן? נישטא קיין קאנ. קאנצענטרעישן, נו וויאזוי הייסט עס נו? קאן. קאנצענטרעישן, מ'קען נישט, מ'קען נישט האלטן דעם, מ'לערנט זיך פאר א שיעור, מ'קען נישט האלטן דעם מח, די מח פליעט אוועק. מ'געט א פליק, האסט אים צוריק געברענגט, נאך צוויי סעקונדעס, די מח פליעט אוועק. וויאזוי הייסט עס היינט? וואס דארף מען געבן אויף דעם? עפעס פילן. כ'ווייס נישט וואס, עפעס א זאך וואס מ'זאגט אויף דעם, דער רבי זאגט דאס קומט נעבעך פון פגם הברית, א מענטש זינדיגט, האט שוין נישט קיין מח צו האלטן זיין מח יעצט אין די גמרא, ס'פליעט, ס'פליעט פון איין וועלט צום צווייטן וועלט, אצילות, בריאה, יצירה, פליעט ארום, האט דער רבי א סדר דרך הלימוד, זאג משניות, לאז דיין מח פליען, ספינען אין די ספעיס ארויף אראפ, ווייל דו האסט דאך שוין נישט קיין מח, האסט געזינדיגט, זאג משניות, צוביסלעך וועט דיין מח אראפקומען, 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 אראפקומען. ביז דו וועסט קענען קאנצענטרירן, ביז דו וועסט קענען קאן, וויאזוי הייסט עס אין ענגליש קאנצענטרירן? קאנצענטרעישן, איך קען נישט ענגליש אזוי גוט, וועסט קענען קאנצענטרירן, איז אז אונז האבן געטראפן א דאקטער ווי דער רבי, אונז קומען שוין דא אין ישיבה אברהם יצחק, פארוואס זאל מען נישט פאלגן דעם רעבן? ראובן אז אונז זעמיר שוין געקומען דא צום רעבן, לאמיר פאלגן דעם רעבן. דו ווייסט ביי נעבעך די האומלעס מענטשן ראובן האט נישט ווי צו שלאפן האט נישט ווי צו עסן ווי גייען זיי? אין עמערדזשענסי רום. איינער פון ענק איז שוין אמאל געווען אין עמערדזשענסי רום? קען נישט פטור ווערן פון די מענטשן ווייל עמערדזשענסי רום מוז מען ארייננעמען יעדן איינעם. אז א מענטש קומט זאגן איך פיל נישט גוט, קענסטו אים נישט זאגן דו ליגנער דו וואוינסט דא יעדן טאג קומסטו דא ביסט מ'טיילט דא עסן קומסטו דא אריין נאכאמאל און נאכאמאל. אין עמערדזשענסי רום קומען נעבעך די אלע וואס האבן נישט ווי צו ווען ס'איז ווינטער זאל דארט וואוינען זיי. קומט אריין זעצט זיך דארט אראפ, קודם ווארטסט זיך שוין פינף שעה ווילאנג די דאקטער קומט, קענסט דיך איינשלאפן אויפן קאוטש, נאכדעם גייסטו כאפן א קאווע און מען טיילט אויס דזשעלא, מען טיילט אויס אביסל עסן, שוין, האסט זיך שוין ווי צו, זיצט ער דארט א גאנץ לעבן אין עמערדזשענסי רום. אז דו קומסט צום דאקטער דארף מען פאלגן דעם דאקטער. איז לאמיר זיך יעצט מקבל זיין, אונז האלט מיר יעצט די לעצטע וואך פון שובבים, אונז שטייען מיר שוין יעצט דא פאר די פאר די ד' פרשיות, די הייליגער ר' פנחס קאריצער האט געזאגט איך קען קוים ווארטן אויף פרשת שקלים, פרשת זכור, פרשת פרה, פרשת החודש, זיך צו זען מיטן אייבערשטן, איך ווייס נישט פונקטליך וואס דאס מיינט, איך קען שוין קוים ווארטן אויף די ד' פרשיות, זיך צו זען מיטן אייבערשטן פנים בפנים. ס'קומט זיך שוין די הייליגע טעג, ס'קומט זיך שוין יעצט אדר, מען בענטשט ראש חודש אדר יעצט, ס'קומט שוין ניסן, ס'קומט שוין די הייליגע ימים טובים, לאמיר זיך אביסל אויסוואשן. קענסט דאך נישט קומען מיט דיין אלטע טשולענט טאפ און דארט אריינלייגן טשולענט, דארפסט דיך אויסוואשן. א מענטש קומט מיט א אנגעבראכענע כלי, איך בין הונגעריג, לייג גיס מיר אריין פיינע פאנטש. משוגע געווארן? וואש דיך אויס דיין טעפל, דאך א אנגעשמירטע, אנגעבראכענע, אנגעראצטע טעפל האסטו דא, ניין, אנטשולדיגט, וואש עס אויס, נאך אריינלייגן א פיינע ווארעמע טיי. אה, דאך ממש אלע טעמים, א מעין עולם הבא ממש חי, מ'קען זיך אביסל אנווארעמען ווינטער, קומסט דאך מיט דיין אנגעבראכענע אגרוף של רעי, א כלי פון שמוץ, איז משניות, דאס איז א זאך וואס וואשט אויס א מענטש'ס מח, פאלג, פאלג די רבי, פאלג, פאלג די רבי, קום נישט דא אין ישיבה סתם זיצן, ס'איז א שאד די צייט. איך האב היינט א גרעסערע ישיבה ווי די ישיבה דא, כ'האב טויזענטער בחורים וואס הערן אויס פון אלע ישיבות די דרשות און שרייבן בריוון פון אלע ישיבות און זאגן משניות און יעדן טאג מעסעדזשעס, סיימתי סיימתי איך האב געענדיגט איך האב געענדיגט, סתם קומען דא צו זיצן. יעצט קענסטו פאטשן פאר אים, ער האט געענדיגט דריי, אבער פאטש אויך אביסל אויף זיך. 33 מאל משניות. הייסט אפילו נישט ווער. הייסט אפילו נישט ווער. געזאגט די נאמען? אפרים. נחמן נתן. יענקי, יענקי באהאלט זיך דארט, יענקי, יענקי, יענקי האט געמאכט א שיינע זאך, ס'איז געלונגען, ער האט געמאכט אין זיין בירטדעי, די טאג וואס ער איז געווארן ניינצן, האט ער געענדיגט די ניינצנסטע מאל משניות. און שימי, שימי ענצווייג, וואס שעמסט דיך אזוי שימי, וויפיל מאל האסטו געענדיגט פאריגע וואך? די זיבן און זעכציגסטע מאל משניות. ווער נאך האט געענדיגט? כ'האב פארגעסן אויסצורופן. יאסי, דו האסט געמאכט א סיום? ווער האט געמאכט א סיום? מושי זוסמאן האט מיך געשיקט א טעקסט מעסעדזש האט געענדיגט מסכת מועד קטן תלמוד בבלי. און דיין ברודער האט מיר היינט געשיקט א מעסעדזש, ווי איז ער? דיין ברודער דודי? איי פינישד מסכת יבמות. פאטש אויך אויף דיר! פאטש אויף דיר! ס'ווערט שוין שוואכער די פאטשן זיך. פאטש אויף זיך, רבונו של עולם ווי בין איך? אזוי ווי אדם הראשון האט זיך געפאטשט אין פנים. קען תשובה טון? 130 יאר דריי איך זיך ארום ווי א נאר! 130 יאר! ווייסט וואס 130 יאר איז? ווי לאנג האט אדם הראשון געלעבט? ווי לאנג האט אדם הראשון געלעבט? 930, יא? ער האט געהאט טויזנט יאר צו לעבן, ער האט אוועקגעגעבן זיבעציג יאר פאר דוד המלך'ס נשמה, דוד המלך'ס נשמה האט נישט געהאט קיין יאר צו לעבן, דארף אראפקומען און גלייך שטארבן, אדם הראשון האט אוועקגעגעבן זיבעציג יאר, ער האט געלעבט 930, סאו וויפיל איז 130 יאר פון 930? א גרויסע חלק פון לעבן האט ער זיך ארומגעדרייט, האט נישט געוואוסט אז מען קען תשובה טון. ער פרעגט זיין זון קין, וואס האסטו געטון? זאגט ער, איך האב תשובה געטון. האט ער זיך געפאטשט, 130 יאר דריי איך זיך ארום, איך ווייס נישט אז איך קען זיין א ערליכע איד. אזוי קען מען תשובה טון? 130 יאר! ווייסט וואס 130 יאר איז? וויפיל דורות איז 130 יאר היינט? 130 יאר! האט ער דעמאלטס תשובה געטון, שרייבט רבי נתן אין ליקוטי הלכות הלכות פסח הלכה ט', און אדם הראשון ווערט אנגערופן אין די חזל א ערליכע איד, א צדיק און א חסיד, זעט מען אז אפילו א מענטש 130 יאר דרייט זיך ארום אזוי ווי א נאר אויפן מארק, אין חבד איז דא א ניגון, איך די דורים מארקו שטאט ניע זיש נייאר מארקו ניע קאפלא איש ניעט פאדרע. איך קען נישט אזוי גוט די ווערטער, אלס אלס יונגל האב איך גוט געקענט אלע חבד'סקע ניגונים, אלע רוסישע ווערטער, שוין פארגעסן אביסל. איי די, ווי זאגט מען עס אין אידיש? יונה, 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 וואס דרייסט זיך ארום אויפן מארק, נישט דו קויפסט, נישט דו פארקויפסט. א מענטש דרייט זיך ארום 130 יאר. אין וויזשניץ איז דא א ניגון, נו וויאזוי גייט עס? אויף דעם זענען מיר עומד ומצפה, איך זאל מיך נישט ארום דרייען ווי א גולם, אז תתחזק ותתרפא והיתה לה שמחת עולם. קענסט די ניגון? ידיד נפש. סענדי דא? אב הרחמן משוך. אבער ס'איז א שווערע ניגון ווייל דו גייסט זיך פארמישן. ס'איז דא א ניגון וואס איז דומה צו דעם. נא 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 נישט דאס. ידיד נפש. אב הרחמן משוך. צי אונז צו צו דיר מיט דיין גרויסן כח. וועסטו זען אז אונז וועלן מיר טון דיין הייליגן עול. ירוץ עבדך כמו איל, דאס נפש נעבעך וויל, ישתחוה אל מול, זיך צו צו בייגן צו דיר. ווייטער פון די ווערטער. דאס איז דאך די גאנצע חולאת, אוי ווי נעמט מען דעם דעת, טריראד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 אם, אויף דעם זענען מיר עומד ומצפה, איך זאל מיך נישט ארום דרייען ווי א גולם, אז תתחזק ותתרפא. והיתה לה שמחת עולם. א מענטש דרייט זיך ארום, ער ווייסט נישט וואס ער האט צו טון דא. האמער א דאקטער משולם, וואס דער דאקטער זאגט טו קלייניקייטן, עפן א תהלים, זאג א קאפיטל תהלים. קום אין שול, דאוון שחרית מנחה מעריב. קוק נישט אויף גארנישט, קוק נישט וואס די יצר הרע זאגט איך בין שוין פארפאלן. נעם א משניות, זאג א פרק משניות. משולם משולם, זכרנו ימים מקדם, איז געזיצן דא מיט א גמרא, ווי האלטסטו? יוסף האט געשיקט עגלות פאר יעקב, ער געדענקט אז פאר יארן צוריק האט ער עוסק געווען מיט די פרשה פון עגלה ערופה, כ'געדענק די לעצטע מאל האב איך דיך געזען מיט א עירובין גמרא, ווי האלטסטו? שוין געענדיגט עירובין, מען גייט נאכן פאטשן פאר משולם. נישט פאטשן אזוי, פאטשן אין פנים. פאטשן אין פנים. ברוך השם איך האב גרויס נחת, מיין זון זאגט מיר שבת נאכמיטאג נאכדעם וואס איך האב זיך אביסל אראפגעלייגט, איך האב געענדיגט נאכאמאל גאנץ שבת נאכמיטאג נאכאמאל מסיים געווען מסכת תענית, די וויפילטע מאל? 41 מאל מסכת תענית. ברוך השם. ניין! אזוי פאטשן! ווי בין איך? ווי א נייע וועג פון פאטשן היינט. ווי בין איך? 41 מאל מסכת תענית. נישט אז איך דארף עס נאכמאכן. איך גיי שטאטעלעך יעדן טאג אביסעלע גמרא, אביסעלע חומש, אביסעלע משניות. סאו קוק אהער. ארי דו ביסט נישט דא געווען ביי די שיעור. א מורא'דיגע חידוש וואס מוהרא"ש זאגט. איינער געהאט א האלד אפ אויפן גאס, א גוי האט אים געמאכט א נאק אוט, האט אים צוקנאקט די פנים, און דער מענטש שטעלט זיך אויף ער וויל רופן ער וויל רופן הצלה, זאגט אים די גוי איך וואלט דיך נישט געראטן זאלסט רופן די, איך וואלט דיר געזאגט זאלסט ענדערש רופן ניין וואן וואן. דו רוצח, דו האסט מיך געהארגעט, דו וועסט מיר נאך זאגן וואו צו גיין? דער יצר הרע ווארפט אראפ א מענטש אין שמוץ, איך האב נישט געהאלטן פון רעבן. דו האסט מיך אראפגעווארפן, איך וויל דיך נאך אויסהערן יעצט. ניין, דער דאקטער וואלט נישט גוט געווען פאר דיר. קום איך וועל דיך טראגן צו א דאקטער וואס דארט וועסטו קענען זיצן זיבעציג יאר, און דו וועסט בלייבן אזוי מיט בלינדע אויגן און טויבע אויערן און א שטומע מויל. דו וועסט מיר זאגן וואו צו גיין, צו וואסערע דאקטער צו גיין? אה, ס'איז נישט פאר דיר. וויאזוי ווייסטו ס'איז נישט פאר מיר? איך ווייס דאס, ס'איז א וועג וויאזוי מ'כאפט בחורים, פארשטייסט, מ'זאגט זיי זענען צובראכן, און זיי דארפן חיזוק, דו וועסט מיר זאגן צו איך בין צובראכן, איינער זאגט מיר, צוברעכן נישט די בחורים זיי זיי נישט מחזק, אקעי, אקעי, זייער גוט, זייער גוט, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט. ווייל אינדרויסן, דו האסט געזען איינער צובראכן? האסט געזען איינער צובראכן אמאל? כ'פרעג דיך. כ'בין א וואוילער בחור, וואס וואס דארף איך, כ'מיין באמת דוד, כ'מיין וואס, איך קען זיין א מצוין אין א ישיבה, וואס, נו מיט דעם בין איך געקומען, זיין די מצוין דא אין די ישיבה, וואס איז שלעכט די ישיבה, זיין מצוין אין די ישיבה. ניין אבער, דו ביסט נישט צובראכן, חיזוק, חיזוק איז צובראכן, דו וועסט מיר זאגן צו איך בין צובראכן צו נישט, דו צוברעכסט מיך און נאכדעם זאגסטו מיר נאך ווי פונקטליך וואסערע דאקטער צו גיין, אפרים, פרעג דיך ווען איינער געט דיר שלעק, און הייבט דיר נאכדעם אן איינצוטיילן וואו זאלסט גיין, וואלסטו אים אויסגעהערט? אוי, דו שעמסט דיך נישט? דו האסט מיך אראפגעווארפן, דו קומסט מיר נאך זאגן וואסערע דאקטער צו גיין? אז אונז האמיר געטראפן א דאקטער יאסעלע, וואס דער דאקטער זאגט לייג אריין א פעני אין צדקה יעדן טאג. דער דאקטער זאגט גיי אין מקווה. א קאלטע מקווה וואלסטו געגאנגען? ברעכן אייז ווי פארצייטן אינדערהיים? גיי אין א ווארעמע מקווה. א ווארעמע מקווה פאר היינטיגע בחורים איז מער מסירות נפש ווי אמאליגע צייטן פאר צדיקים א קאלטע מקווה. די צדיקים האבן נישט געהאט קיין גוף, זיי האבן זיך אזוי צובראכן פארן אייבערשטן, אבער אונז זעמיר זייער פשוט'ע מענטשן, מגושמ'דיגע מענטשן, אז דו גייסט צופרי אין מקווה, דו טוסט דיך אויס און דו גייסט אראפ אין מקווה און דו טובל'סט דיך, דאס איז מורא'דיג חשוב אין הימל. דאס איז מורא'דיג חשוב אין הימל. שמעקט דיך נישט די מקווה? גיי אין שאוער נאכדעם. אבער אין מקווה בין איך געווען. איינער האט מיר פארציילט ער איז געווען אין מקווה ביי מוהרא"ש, די פילטער האט געארבעט. ער קומט ארויס פון מקווה, מוהרא"ש פרעגט אים ווי ביסטו געווען? מקווה. די פילטער ארבעט דאך. רופט זיך אן דער אינגערמאן, אבער א מקווה איז א מקווה. יא, גערעכט. א מקווה איז א מקווה. א מקווה איז א מקווה. נאכאמאל, איך דארף טובל'ן א כלי. א מענטש וואס דארף גיין, מען דארף דארף טובל'ן א הלכה איז אנדערש, אבער איך גיי אין מקווה פאר תוספות טהרה? א מקווה איז א מקווה, איך גיי אין מקווה. איך דארף נישט עפענען דעם שטאפער, איך דארף נישט, איך דארף נישט אריינלייגן. ס'דא מענטשן וואס קענען נישט ענדיגן מיט זיי מיט זייערע מחשבות, עפן די שטאפער, שוין שוין געעפנט די שטאפער, ניין, יעצט שטעקט ער אריין, אפשר א שטיקל שטאפער איז געבליבן אינעווענדיג, וואס שטעקסטו אריין דיין הענט, וואס וואס ווילסטו דא? טובל זיך און גיי ארויס, גייסט דאך אין מקווה אוועקצוגיין פון די מחשבות, ניין? נישט באקומען די מחשבות זרות, אדער איך וויל זיין עפעס מער פון א צווייטן, גיי אין מקווה. וואס איז די כוונה פון מקווה? וואס דארף מען אינזין האבן אין מקווה? אריין ארויס. אריין, אויסגעטון, טובל'ען, אנגעטון, ארויס. דאס איז די מקווה, כוונת המקווה. אדער מוהרא"ש שרייבט כוונת המקווה איז, מען גייט אראפ אין בעיסמענט, נאכדעם גייט מען אראפ נאך א שטאק אין די מקווה, שוין אין דער ערד צוויי שטאק, יעצט בייג איך זיך נאך איין, אזוי איך בייג מיך איין אינגאנצן פארן אייבערשטן, גארנישט, איך גיי נאך נידריג, דעמאלטס איז א מענטש זוכה צו טהרה, איך בייג מיך איין, איך בייג מיך איין, איך וויל גארנישט, איך וויל גארנישט, איך בייג זיך איין אינגאנצן. יא, אבער דו דארפסט טון עבודות, איך דארף גארנישט טון. איך האב געטראפן א דאקטער, איך האב געטראפן א רבי וואס דער רבי זאגט מיר יעדע קלייניקייט איז חשוב. גייסט דורך די טיר, קיש די מזוזה, אזוי שיין צו זען, פשוט'ע בחורים, אבער ער איז אזוי צוגעקלעבט צום אייבערשטן, די הענט גייט אים אויף די מזוזה, צו ער וויל יא צו ער וויל נישט, ווי ער גייט, ער איז צוגעוואוינט, ער קישט די מזוזה, ער קישט די מזוזה. דאס איז מורא'דיג חשוב, דאס ווייזט אז דער מענטש לעבט מיט'ן אייבערשטן. שוין געקישט די ציצית היינט? קיש דיין ציצית! פריי מיך איך גיי מיט ציצית! יעצט ווען מיר גייען דאווענען מעריב, נישט קיין חילוק וואס איך האב יא געדאווענט שחרית, איך האב נישט געדאווענט, איך גיי דאווענען מעריב! איך גיי דאווענען, איך גיי נעמען א סידור, זיך וואשן די הענט, ס'איז א סגולה צו אינזין האבן דאס דאווענען, קיינמאל נישט דאווענען אויף אויסעווענדיג, דאס האב איך אויך באקומען, איינער פרעגט וואס האט דיך מוהרא"ש געגעבן? איינע פון די זאכן, דאווענען א סידור. איך בין געווען צוגעוואוינט א קליינע יונגל דאווענט אין א סידור, ווי גרעסער מען ווערט אלץ מער איז בעיבי'יש צו דאווענען א סידור. ביסט א גרעסערע למדן דארפסט א סידור? מען מוז לויפן ארום בית מדרש, מאכט תנועות מיט הוויות, זעץ זיך אוועק אויפן פלאץ, זיץ און דאווען אינעווענדיג מיט א סידור, און וואש די הענט פארן דאווענען, די אייבערשטער העלפן מען זאל זוכה זיין אז מען וועט פאלגן דעם רעבן, מען וועט קענען פאררעכטן אין די לעצטע וואך פון שובבים. וועט מען אלעס קענען פאררעכטן. שכוח פאר אלע בחורים וואס גייען נאך געלט פאר די ישיבה. און די אייבערשטער העלפן אין דעם זכות וואס עטס טוטס פאר די ישיבה זאלט איר קיינמאל נישט דארפן גיין נאך געלט פאר זיך אליינס. מעריב.